Nona yalewa e nona itavi tiko na vosa ni veikidavaki. Me ra kidavaki tiko kina na nona baleta tiko ni e va tiko na itikotiko ni sikovi. Hey. Turaga, marama, ni tiko na qase ni lotu. Sa na ka vinaka nikua ni vaqo na kena irairai. Nikua. Na kidavaki tiko vei keda kece sara. Loma ni koro vakaturaga. Na tubutubu beka ga ni. Ia, dou lewe bula sara na turaga. Na ni wiri sa tu na wiriwiri vakaturaga na nodatou loma ni yavusa. Qaranikula na nodatou loma ni vuvale i Vanuavatu. Wiri sa tu na tinada. Na veiwiriwiri vakaturaga ni sa mai veiqaravi sa tu na nodatou loma ni yavusa. Tou na siga marautaki tu vei keitou na siga nikua. Vakabibi ni semasema tiko na matanitu, na tabana ni bula kei ratou na matabose cokovata ni vuravura na UNICEF. Vata tale ga kina na Feel Ready, na kena mai qaravi tiko na itavi ena nodatou loma ni nodatou yavusa. Na sasaga sara tu ga ni tabana ni bula ena veivuke ni veitabana tale eso, na UNICEF, na Feel Ready. Sa i koya na kena vinakati tiko me maroroi na noda bula ena vale ni vakacegu, me savasava tiko na noda tiko. Baleta na gaunisala oqo na rawa ni maroroi keda kina me kakua ni veitauvi vei keda na mate ni dewa. Ko ra dau veitauvi, da dau kila tiko na taifote kei ra na mate ni coka. Vata tale ga kina na veimate eso era dau yaco ni sega ni dau maroroi vinaka na noda bula ena vale ni vakacegu. Vakavinavinaka tiko kina vakalevu na nomuni lomasoli na nodatou yavusa vakaturaga, na nomuni solia tiko na nodatou na galala ena nodatou loma ni yavusa me qaravi kina na itavi oqo. Da kila sa tiko na gauna oqo ni veitauvi sa tiko na mate oqo na COVID-19 na noda vuravura, ka mai vakavuna tiko na gauna oqo sa sivia tiko e 3 milioni sa ra tauvi ira na mate. Sa 4 na milioni, via 300 na udolu sa ra mai kacivi na nodra bula. Da kila tale ga ni qo dua na mate veitauvi, mate dewa. Tautauvata kei na mate dewa eso ko rawa ni yaco kevaka e sega ni maroroi vinaka na noda benu, tamusaka yani na lewe ni vanua. Koya e dua na ka e vakayadrati keitou tiko vakalevu na tabana ni bula. Se koya na neitou vinakata tiko me keitou cakacaka vata kei ira na veitabana eso ka ra tu vakarau tu me ra veivuke ena cakacaka ni veivakasavasavataki vata kei keda na noda veitikotiko, na noda veikorokoro, me ta mai maroroi saka yani na bula. Dua na ka dau, eda, au vakabauta ni lelevu vei keda da tiko na siga nikua sa da vakadinadinataka ni so na wekada era mai mate dole, mai kauta tani na nodra bula ni se tu taucoko tu na itavi me na qaravi. Ena veigaunisala eso e vinakati tiko kina me da cakacaka vata me rawa ni maroroi na bula. Ko vakavinavinaka tiko kina vakalevu ena nomuni lomasoli, nomuni solia tu na galala vei iratou na vakalesilesi mai na Feel Ready, na UNICEF, vata tale ga kina na tabana ni bula ena veiqaravi tou sa mai qarava rawa ena nodatou loma ni nodatou tiutio vakaturaga. Vaka au sa vakamacala oti kina, na da kila tiko ni veitauvi tiko ena noda vuravura na gauna oqo, vata tale ga kina noda vanua, na mate oqo na coronavirus, na COVID-19. Ia da vakavinavinaka tiko na noda cakacaka vata sa mai vesuka tiko na nona tete tiko na mate oqo na COVID-19. Sa mai vakavuna me sa ra saravi keda na veimatanitu lelevu mai vuravura ena veika eda vakayacora vata tiko o keda i Viti, ena cakacaka vata tiko ni matanitu vata tale ga kina o keda na lewe ni vanua. Ko vakavinavinaka tiko kina vakalevu vei keda. E vakabauta na ka bibi tu ga me da na raica tiko se koya na veika eso eda na dodonu me na vakayacora tiko, me rawa ni da na qarauna tiko na kena maroroi na bula, na kena maroroi na benu, na noda dau raica tiko me da dau sava na ligada, vaka tale ga kina na kena maroroi vinaka na keda kakana. Kevaka e dua e tauvimate, me totolo na nona yaco yani i valenibula se na valeniwai. Ia na tabana ni bula sa na tosoya tu ga na nona veiqaravi me na vavinakataka. Ni sa na kila tiko ni sa veisau tiko na veiliutaki Vunidawa, sa tu kina o Vuniwai Lasaro. Vaka tale ga kina na nodratou sa gole tiko mai ratou na nodratou kena dau mai Suva, me ratou mai veiraici tiko na nodratou valenibula. I Vunidawa tou kila tale tu ga ni yabaki sa oti ratou sa mai keba tiko ratou na tabana ni veisele ena nodratou mai veiqaravi tiko ena nodratou vanua. Oqo na veiwalewale eso ni veiqaravi keitou vinakata tiko me keitou vakalevutaka, me rawa ni kau voleka tu mai vei keda na veiqaravi. Me rawa ni vakalailaitaka na noda gole sobu yani i Suva, da kila tiko ni sa osooso vakalevu na tauni o Suva, vaka tale ga kina nodatou valenibula mai Suva. Na kena sagai tiko me kau voleka mai vei keda na veiqaravi. Au veitinia tiko na noqu veivakaraitaka tiko ni keitou na tabana ni bula, keitou na laveta tiko ga ni tou vakarau ni veiqaravi. Keitou na segata me keitou na vavinakataka ni tou veiqaravi. Vakabauta ni so na gauna dau tu na malumalumu, ia vakabauta ni tu na yalo vakatama, vakatina, yalo vakaveitacini, rawa ni vosoti kina na veimalumalumu eso e laurai. Keitou na segata tiko me keitou na vavinakataka tiko ni tou veiqaravi ena loma ni nodatou yasana vakaturaga na iTasiri. Vavinaka tu kina ni sa ratou vakarau tale ga na veitabana eso, na UNICEF, na Field Ready, me ra cakacaka vata kei keitou ena kena sagai me vavinakataki tiko na nodatou valenibula kei na veiqaravi ni tabana ni bula ena nodatou yasana vakaturaga. Ni mai tiko kina na turaga, ni mai tiko na marama na tinada, mai dua tu noqu vosa, noqu vakavinavinaka tu vei kedatou ni siga nikua sa vosa tiko kina.